Hola, ¿cómo están? Familia, ¿cómo están chicos? Bueno, por si alguno no me conoce, soy Florencia, la profe de danza. Y bueno, los extraño un montón. Extraño mucho las clases con ustedes. Extraño tomarlos de las manos, jugar, divertirnos, reírnos, sus abrazos, sus besos. Pero bueno, me parece que este tiempo es un tiempo que podemos aprovechar en casa también, con la familia, a jugar, a dormir un poco más. Y bueno, y también podemos aprender de una manera distinta, que es esta manera. Así que bueno, en breve les mando un videito con dos actividades. Bueno, ahora sí, vamos a bailar un rato. Vamos a aprender a bailar el gato cordobés, que es una danza que el año pasado en primero ya aprendieron a bailar, pero como eran chiquitos la bailábamos en ronda. Este año como son mucho más grandotes, la vamos a bailar en pareja. Para eso mi compañera se va a poner enfrente mío a una distancia que puede ser esta o puede ser menos si no tiene lugar en casa o no tiene patio, ¿sí? Bueno, para bailar el gato necesitamos que nuestros brazos estén en esta posición como si sostuviéramos una gran pelota playera. Y vamos a hacer chasquido o castañetas, ¿sí? Bien, ahora lo que vamos a hacer es lo siguiente. Vamos a ir a la casa del compañero y vamos a volver a nuestra casa. Para eso vamos a contar 4 pasos para ir y 4 para volver. Es decir, 8 pasos. ¿Listo, compañera? Sí. Va. Y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muy bien. Esta primera figura que aprendimos se llama vuelta entera. Ahora vamos a aprender otra figura más que se llama giro, que es sencilla. Vamos a hacer así primero. Vamos a practicar con una silla, con un tarro o algo que puedan acomodar por delante de ustedes. Y lo que vamos a hacer es dar una vuelta alrededor. Para eso vamos a contar 4 tiempos, ¿sí?